Çocuklar alamıyoruz bir türlü. Ne yapacağız? Bu uçan balonu alamıyoruz Eylül. Poyraz yakalamaya çalışsana birazcık anneciğim. İpi yok bunun. Neden böyle yaptınız ki siz? İpini niye kopardınız Eylül? Anneciğim nasıl alacağız şimdi? Poyraz senin aklına bir fikir geliyor mu? Evet geliyor. Neymiş? Söyle bakalım hadi. Hadi almaya çalışacağız. Elektrik süpürgeyi alın. Elektrik süpürgesi mi? Harika fikir Eylül, duydun mu? Bu şaşkın bebek ne dedi? Fikir mi üretti bu? Hadi Poyraz çık bakalım, elektrik süpürgesiyle alabilecek misin acaba? Ama senin boyun yetmez ki, baksana ta orada Poyraz. Sen alamazsın onu. Eylül'e ver bakayım, Eylül yapabilecek mi? Hadi aç Poyraz. Hadi Eylül almaya çalış, tamam mı anneciğim? Bakalım sen yapabiliyor musun? Aa, Eylül de yetişemiyor ya. Anneciğim baksana, senin de boyun yetmiyor. O zaman ben alayım, tamam mı? Hadi ver, belki benim boyum yeter. Bakalım uçan balonu oradan kurtarabilecek miyiz Eylül? Hadi almaya çalışacağım ben şimdi. Aç. Ay yakalıyorum galiba. Eylül yakalıyorum anneciğim. Ay. Yakaladım. Evet, kapat bakalım. Kapat. Yakaladım, tut Poyraz. Gördünüz mü, elektrik süpürgesiyle uçan balonu yakaladık. Yaşasın. Uçan balonu kurtardık. Ne yaptın Eylül? Anneciğim bir daha gitti. Ne yaptın? Ya Eylül bir daha mı alacağız? Bak burada ipi var. Ben belki yetişebilirim. Dur. Alamayız ki öyle. Hadi bir daha deneyelim. Evet, yakaladım Eylül. Tut anneciğim, tut. Evet, yakaladık. İşte oldu. Bravo. Sakın bırakma Eylül. Tamam, yeter bu kadar. Güzelce oynayın, tamam mı? Anlaştık mı Poyraz? Hayır, sakın bırakma şaşkın seni. Poyraz, hadi anneciğim gel artık eve gidelim. Bak sıcak oldu. İstemiyorum. Anneciğim eve gidelim ama hava sıcak oldu. Bak terledin. Hadi gel eve gidelim. Hayır, gitmedim. Hadi gel anneciğim. Gitmedim. Ama baksana Poyraz, park daha güneşli, sıcak hava. Gel gidelim eve. Hayır, gitmedim. Anneciğim niye böyle yapıyorsun? Eve gidelim gel ya. Hava çok sıcak. Hayır, akşam yine geliriz. Gel bak, kafan terledi. Gel Poyraz hadi. Hayır. Hadi eve gidelim, tut elimi. Otobüsü kaçıracağız, hadi gel. Poyraz anneciğim gel, eve gideceğiz. Gel, kaydıraktan kayma. Gel Poyraz. Yakalayacağım şimdi seni. Gel buraya, yakalayacağım. Kaydıraktan sen. Yakalayacağım seni. İstemiyorum. Eve gideceğiz anneciğim, gelsene buraya. Poyraz eve gitmemiz lazım. Hava çok sıcak oldu, bak terledin. Hadi gel Poyraz, gel buraya, gel yakalayacağım seni, gel. Gel hadi, eve gitmemiz lazım. Gel buraya. Seni küçük yaramaz. Gel çabuk buraya, kaçma benden. Ay kaçma Poyraz, gel buraya dedim. Eve gitmemiz lazım. Otobüsü kaçıracağız. Nasıl koşuyor benden hızlı. Gel dedim Poyraz, nereye gidiyorsun? Niye kaçıyorsun benden? Hadi Poyraz al anneciğim uçan balonuna, eve gideceğiz, tamam mı? Anlaştık mı? Aferin Poyraz. Aferin, hadi eve gidiyoruz. Örümcek adamı da aldık.